Ондар Сеглеңмей. «Аңчы угбалышкы». Кызыл, Тываның ном үндүрер чери, 1988 чыл. Эмчи Вера. Вера Новосибирскиниң эмчи институдун 1944 чылдың августта дооскан. Узак, аар болгаш халалдыг дайынның аш чуттуг бергелдерин кызымаккайы-биле шыдажып, өөренип эрткен. Амдыызында тодаргай билдинмес тускай амыдыралды боду эгелээр ужурлуг. Вера кады дооскан өөрү-биле комиссияның кажан чалаарын четтикпейн даштын манап турган. Кижи бүрүзүнүң бодалында «Мени кайнаар-ла чорудуптар ирги?» деп айтырыгның харыызын иштинде дүвүрээзиннии-биле четтикпейн манап турган. Вераның иштинде ол айтырыгның харыызы ооң улуг аас-кежии бооп, ада-иезиниң чанынга, Новосибирск хоорайга азы дора дээрге-ле оларның чоогунга, Новосибирск областың девискээринге ажылдаар кылдыр харыы алган болзумза дээр сеткили бо оранда чок, ынчаар болурунга иштинде чүдүп турган. Салымны шиитпирлээри келген. Комиссия чаа эмчилерни киреринче чалаан. Кижи бүрүзүнүң чүрээ тиккиңейнип, тыныжы такпыжып киргеннер. Комиссияның даргазы чаа эмчилерниң аттарын чаңгыстап адап, кым кайнаар баарын чугаалап, оларның чонга төлептиг бараан болурун күзеп турган. Кижи бүрүзү барган черинге көргүзер документизин институттуң секретарындан алырын чугаалаан. Вера бодунуң адын кажан-на кыйгыра бээрин четтикпейн манап олурган. Ынчалза-даа өштүг чүве дег ооң ады үнместээн. Дарга бүгү эмчилерниң аттарын адааш, кым кайнаар баарын чугаалап олуруп алган. Вера аңгадай берген. Бажынга дүвүренчиг бодал кирген. Канчап институтту дооспайн барганым ол, күрүне экзаменнерин шыырак-ла туткан кижи болгай мен деп, Вераның иштинде бүзүрел чок бодал хайнып келген. Өөрүнүң элдепсинген карактары Вераже угланып келген. Кымче-даа көөрүнден корткан чүве дег, Вера куду көрнү берген. Оон ызы кээп, үне-халыксаазы келген. Ынчалза-даа аңаа эжик ырак болу берген. Чүнү-даа канчаар аайын тыппайн, харлыгы берген олурган. Вераның оон адын комиссия даргазы кыйгырган. Вера сырбаш дээш, кичээлге чаңчыккан аайы-биле сүрээдеп тура халаан. «Иванова Вера Васильевна, дипломну силерге тыпсып тур бис, кээп алыңар» – деп, дарга чугаалааш, дипломну холунда тудуп алган турган. Вера чүнүң-даа аайын тыппайн чожуй берген. Ону мурнунда кым-даа Вера Васильевна деп адап көрбээн. Вера азы Иванова деп адап турган. Ол харыг албан сөзүн дыңнааш, Вера улам элдепсинип кайгай берген. Оон ыңай дипломну институтту доозары билек бербес, а бир чыл ажылдаанда бээр турган. «Че, дидими-биле кээп дипломуңар алыңар, Вера» – деп, комиссия даргазы бо удаа үнүн чымчадып чугаалаан. Вера бодунуң дыңнаанынга бүзүревейн, комиссияның столунче дидим эвес кылаштапкан. Сактырга, ол аразының ыраа дендии ышкаш болган. Баарга, шынап-ла дипломну Верага тудускан. Вера девидеп, холдары сириңейнип, ийи холдап алган. Комиссияның кежигүннери директор баштааш, Вераның холун чылыы-биле тудуп, ооң амыдыралынга эң-не экини күзеп турганнар. Залда олурган Вераның өөрү ол бүгү чүүлдү элдепсинип, илдең адааргал-биле көрүп олурганнар. Вераның өөрүшкү-биле холушкан сезиглелинден бүгү мага-боду соолашкыннап келгеш, дедирленип бар чорда, ону директор доктааткан. «Адыр, Вера, бистиң чазаавыска Тыва Арат Республиканың дилег-чагыын ёзугаар бистиң институттан бо чылын дооскан бир уруглар эмчизин 3 чыл иштинде керээ ёзугаар Тываже чорудар дээн. Институтту шыырак доосканыңарны база черле төлептииңерни өөренип көргеш, комиссия силерни ол кажавыс болур Тываже чорударын шиитпирлээн чүве». Хенертен меңнеп алгырыпканын безин Вера билбейн баргаш, моодай берген турган. «Өршээп көрүңер, чурттуң кандыг-даа берге булуңнарынче мени чорудуп көрүңер, ажырбас, күзелдиим-биле баар мен. Силерге четтирдим дээр мен. Чүгле ынаар, Тываже мени чорутпайн көрүңер». Вера чүнү-даа чедир боданмайн, үнү сириңейнип, карактарының чажы бүлдеңгейнип чугаалаан. Ол эдипкен сөзүнүң кандыг уткалыын-даа ожааваан, ооң карактары чаннып, дилеп турган. «Адыр, даалашпаңар, Иванова. Тыва дээрге кандыг-бир каргыс чурт эвес болгай. Чону дең эргелиг демократтыг бичии чурт-тур. Ол чуртка бүгү тала-биле дузалажыр хүлээлгелиг бис. Силерни төлептиг, активчи комсомол болуруңарга комиссия бүзүрээш, ынаар чорударын шиитпирлээн. Ол бистиң өңнүүвүс чурттуң чонунга буян чедирер дээш баар кижи-дир силер ийин. Директор даштында чымчак, ынчалза-даа иштинде шыңгыы негелделиг утка-биле чугаалаан. Ол бичии бодангаш, залда олурган эмчилерже көргеш чугаалаан. Ынчалза-даа, адырам, бо олургулаан эмчилерниң аразында Тываже баарын күзээр кижи бар бе? Бир эвес ынаар баарын күзээр эмчи бар болза, адын бижиттиргеш, 3 хонукта база катап бодангаш келзин – дээш, директор эмчилерни олуртур көрген. Ынчалза-даа кым-даа бажын көдүрбээн. Ол херек чок. Дем чаа-ла диплом ап турда, Вераже илдең адааргыл-биле көрүп олургулаан эмчилерниң баштары халаш дээн. Кижи бүрүзү бажын сугар чер тыппайн, чеди каът чер алдынче кире бээри мыйы апарган олурганнар. Вераның карактары чаннып, деткимче дилээн хевирлиг өөрүн одуртур чаңгыстап көрген. Ынчалза-даа кым-даа ооң арнынче көөрүнден чалданган. Өөрүнүң кайы-бирээзи «мен» дептер ирги бе деп, идегели чоорту өшкен. Ындыг-дыр. Көрдүңер бе, Вера? Өөрүңер база силерни деткип турары илдең-дир. 3 хонгаш шиитпириңерни биске кээп чугаалаар силер – дээш, директор чугаазын төндүрген. Вера Тыва дугайында чүнү-даа билбес турган. Улустан айтырарга, топтуг билир кижи чок болган. Чамдык улустуң дамчыыр билири Вераның сеткилин сергедир херек чок, харын-даа улам муңгарадыр болган. Енисейниң шышпыгында, Саян дагларының кашпалдарында сайзыраңгай делегейден хоорук, барык-ла черлиг улус деп-даа чугаалаар улус бар. Новосибирскиниң көдээ ажыл-агый институдунда тыва студент Мирчинден айтырарга, ол харын Вераның бодаанындан ус чок дээри байдалды чугаалаан. Ынчалза-даа кым-даа болза бодунуң чуртун мактаар ийин аан деп, Вера иштинде улуг бүзүрел чок боданган. Вера бажыңынга дыка салдынчак, муңгаргай чедип келген. Авазы уруун көргеш, дораан эскерип кааш, корга берген. Чүү болду, уруум? Арның чоп кижи көөр дүрзү чок апарганыл. Институдуң доозуп шыдавайн барганың ол бе? Бис белеткенип алган сээң келириңни четтикпейн манап ор бис. Чок. Дипломум бо-дур – дээш, оозун стол кырынче шывыдапкаш, орун кырынга доңгая чыдыпкаш, ишкирнигип ыглай берген. Вераның авазы дүвүреп, кайгай берген. Ачазы дипломну тудуп алган көрүп тура, арнында өөрүшкү чайнай берген. Өөрүшкүден ыглаар деп че бо ышкажыл. Даайыңның ааганы шыдажы-шыдажы институдуң доозуп алган эр хей. Ачазы өөрээнинден карактары шыгый берген, хүлүмзүрүп турган. Ам дипломну доозар билек бериптер апарган ол бе? Че, уруум, улуг өөрүшкү-биле дипломну чуур болгай, тура халы. Кожаларывысты чалап алыр апаар. Олар база бис ышкаш сээң доозарыңны четтикпейн манап турар улус. Вера ачазын кээргел-биле көрүп, муңгаргай ковайып келген. Күжүр ачамны аар, амдыызында чүнү-даа билбейн тур сен. Дипломну чүгле меңээ чүге берген ол деп бодай-дыр сен. Ооң аагы мени берге байдалда таварыштырып турары ол-дур. Мени силерниң чаныңарга, Новосибирск хоорайынга ажылдадыр болзун азы дора дээрге бистиң облазывыстың девискээринге ажылдадыр болзун деп кордап турган кижи мен. Кайда ындыг боор? Вера база катап ыглай берген. Ада-иези ам-на сестип эгелээннер. Вера база ковайып келгеш уламчылаан. Ооң орнунга ненецтерже, хандыларже, эвеннерже, долгааннарже, якуттарже, коряктарже, чукчилерже чорудупкан болза, чурт ишти оон ус чок дээре ийик. Керээ ёзугаар 3 чыл хуусаалыг ол черлиг улусче, даштыкы чуртче, Тываже ажылдааш келди-дир. Вера база катап орун кырынче кээп дүшкеш, ханы ишкирнигип ыглай берген. Вераның авазы коргуп, девидеп эгелээн. Дипломуң аппарып бергеш, дораан ойтала, уруум – дээш, авазы оон ыңай чүве чугаалап чадап каан. Вераның ачазы кадайынче шириин буруудадыр көрген. Ооң сеткили ханган чүве дег, арны частып, хүлүмзүрүп келген. Кезек катап боданып кылаштап турган. Че, Вера, тура халы. Тывалар дугайында дораан менден чоп айтырбадың. Черлик деп че, Тыва Улус Республика, Оларны-биле Тыва Арат Республика бе? ССРЭ биле Моол, Тыва делегейде бо үш ха-дуңма күрүнелерде кижи кижини дарлаар чорукту узуткаан. Чон боттары эрге-чагырганы удуртуп турар ышкажыгай. Тыва дээрге ССРЭ биле Моолдуң хойнунда эргелеттирип чыдар демократтыг күрүне ышкажыл. Вера туруп келген. Ыглаары чиде берген. Ачазы уламчылаан: «Черлик деп че, ол черлик дээр улузуң чежемейниң-даа саны эвээш болза, боттарының оолдар-кыстарын эки туразы-биле фашистер-биле тулчурунче чоруттулар. Олар маадырлыы-биле тулуштулар. Оларның чамдыызы Украина черинде бажын салдылар. Ынчангаш тывалар база-ла дайынның агын көрүп турарлар. Оларда база-ла дайындан өскүс калган чаштар, оолдарын осунган, карааның чажын төп олурар ада-иелер бар». Вераның ачазы качыгдалга харлыга берген, кезек ыыт чок турган. Вераның шырайы чымчап, ооң карактарында кээргел болгаш сагыш човаашкын дола берген. Оңгарлып келгеш, ачазы уламчылаан: «Тыва дээрге барык-ла бистиң өг-бүлевисте улус ышкажыл. Харын ол сураг-чарлыг Енисейниң, оларны-биле Улуг-Хемниң бажында, ат-сураглыг Саян болгаш Таңдууланың дагларының аразында ол төөгүнүң тываларынга бараан болуру сээң аксың кежии-дир. Ындыг амыр кижи болганын-на даштыкыже чорудар эвес. Сени төлептиг комсомол кежигүнү дээш идегээш чорудуп турар-дыр. Сен күрүне практиказын делеглерге эрттиргеш, делег дылды шору билир апарган мен дээр ышкажыңгай. Оон ыңай ол делег эжиң-биле 5 чылда делеглеп чугаалажып келген болгай сен. Тыва дыл биле делег дыл дыка чоок. Бир даштыкы дыл база билир апаар сен. 3 чыл дээрге ужук өстүп турар мыя бо ышкажыл. Оон ыңай чыл санында шөлээлеп база келир. Ол дээрге сээң бүгү назыныңда балалбас эң-не өөрүшкүлүг чылдарың бооп артар. Че, чүл моң?» Вера өөрүшкүлүг каткы иткизи дөктүп чоруй, ачазынче халый бергеш, ону ошкааш, куспактапкаш, бөөлденип танцылай берген. Авазы база-ла биеэ кезээ чок өөрүп каттырып турган. Вера кажан-даа ындыг бедик, ындыг улуг дагларны көрүп көрбээн. Кажан Саян кырынга үнүп келирге, делегейни ажа соккан дег болган. Сактырга, бөмбүрзектиң хараачазының кырында ышкаш. Карак четпес талыгырда бедик дагларның баштары долгандыр шиштейе бергилээн, хар-биле думаалайланып алгылаан тургулаан. Ол дүжү-дүлү дег чурумалды көргеш, өөрүшкүден эзирип, ишти кижиргенип турган. Сесерлиг сынының кырында Тока станцияга үнүп келирге, көжеге ажа соккан ышкаш болган. Таңдуула тайга дүдүскек ындында дүү талыйтыр шөйлүп чоруй барган. Тываның ол кайгамчык чурумалын Вера көргеш, иштинде улуг адааргал-биле сонуургап турган. Улуг-Хемни паром-биле кежип чыда көөрге, дендии арыг болган. Новосибирск чанында Обьтуң ындыг арыг чытканын кажан-даа көрбээн. Чүгле делеглерниң чолушмаан хеми ындыг арыг чытканын көрген. Паром иинге чөленип алгаш, сугну көрүп, кежип чыдарга, дыка улуг кижи дег балык халып турган. Айтырарга, бир кижи «Бел-дир» деп харыылаан. Тывалар албан-биле балыктап чивес, ында хаая душ бооп, ийи чаңгыс чиир. Ынчангаш Тываның кандыг-даа бичии хемчигештеринде балык дыка элбек деп, ол-ла кижи чугаалаан. Вера Тарның найысылалынга чедип келирге, ону кадык камгалал яамызының ажылдакчылары чылыы-биле уткуп, хүлээп алган. Вераны эмнелгеге ажылдаарындан аңгыда, бир уруглар яслизиниң хайгаараар эмчизинге база немей томуйлаан. Ол бодунуң Тывага келгижеге чедир бодап чораанындан ус чок эки болганынга дыка өөрээн. Мурнунда Тыва чоруурундан чөржүп турганын иштинде ыядып боданган. Сентябрьның эгези турган. Орай күс-даа болза, Тываның дээриниң хиндиинде хир-даа чок. Ындыг үр улажыр аяс хүннерни Вера бодунуң чуртунга чылдың кайы-даа үезинде көрбээнин сактып турган. Ол кажан-даа ындыг талыгырда турар харлыг-баштыг тайгаларны, калбак эзимнерни, делгем шынааларны, катташкак шаттарны, кургаг ховуларны ындыг тодаргайы-биле хары угда бажыңының эжиинге тургаш көрүп турарын магадаан. Күс апарган хирезинде Кызылдың хүнү оя чип турган. Ынчалза-даа хүн чүгле ажар-билек соонга даштыгаа чаңгыс костюм-биле шыдавас апаар. Чамдыкта изиг хүндүс хенертен хадып келгенде, кудумчунуң довураа дүмбейленип, дээр-биле чер тутчу бээр. Ындыг үеде Вера кажан намдаарын чедипкейн манап, чер-чуртун сактып кээр. Ынчалза-даа шаа-даа четпейн аязы бээрге, хүн база оя тутсуп эгелээр. Ынчан дем чаа-ла муңгаралы чүү-даа болбаан чүве дег, ис чок чиде бээр. Дүн хүнде ол херек чок, чаңгыс хүндүс безин агаарның ындыг дүрген өскерлип турары Тываның агаар-бойдузунуң онза дошкун шириинин айтып турган. Баштайгы хүнден эгелээш, эмнелгениң болгаш яслиниң ажылдакчылары Вераны Вера Васильевна деп адаарга, элээн ыядынчыг болгаш сеткилинге таарышпас турган. Чүге дээрге ону бажыңынга болгаш институтка чүгле Вера дээр ийик бе азы Иванова деп адап турган. Ынчанмаже ол атка чоорту эскербес кылдыр база өөрени берген. Вера ачазының чагыын ёзугаар тыва дылды кызымаккайы-биле өөренип эгелээн. Тускай кыдыраашка тыва дылдың очулга демдеглелин тургузуп эгелээн. Ачазының чугаалааны дыка шын. Тыва дыл биле делег дыл барык-ла чаңгыс дыл болган. Ынчангаш тыва дылды дыка чедиишкинниг өөренип, кады ажылдап турар ажылдакчылары херек чок, харын боду кайгап турган. Ол удатпайн тыва ажылдакчылар-биле болгаш чаштар-биле колдуунда тывалажып чугаалажыр апарган. Орус дылда чок үннерни кызымаккай доктаадып, үргүлчү катаптап турган. Тыва өрү Вераны деткип, ону кызып өөредирлер. Ооң ындыг мергежилдиг тыва дылды өөренип ап турарын магадаарлар. Вера уруглар эмчизи болуру өске кандыг-бир эмчи болурундан эң-не таарымчалыг тускай эртем дээш шилип алган. Ынчалза-даа бодунуң күзелин чедип алганы херек кырында чаштар-биле ажылдай бээрге, ооң мурнунда бодааны хомуданчыы-биле хөлүн чазыпкан хире. Эң-не шугулданчыг, бужурганчыг, кижи мээзинге дээр ажыл болган. Кандыг-даа таварылгада кижи сагыжы дег орта шинчидер чаш чок. Дора дээрге-ле ыглаар, ол-даа канчаар. Хамык ужур чаш чүнүң ужурунда аакталып турарын дээштиг, шын билип алыры дуржулга чок аныяк эмчиге тоң берге болган. Ынчалза-даа экизи көрген. Чоорту уругларга база-ла өөренип эгелээн. Чаштарның алызындан, баажы чок арнындан кайда чүзү аарып турарын чоорту дуржулгалыы-биле эскерип аптар апарган. Харын-даа сөөлзүреди, баштайгы шилип алган эртеми шын дээрзинге бүзүрей берген. Вера өөренип тура келир үеде өгленирин база ажы-төлдүг болурун бодавайн чораан. Таварылга бооп, ындыг бодал-сагышка кирип келирге, ол каржызы-биле дүкпүрүптер. Та кандыг аайлыг чүве ийик, сөөлгү үеде ол хөңнү чок хайлыг бодал болганчок-ла ооң бажынче шургуп кирип кээр апарган. Өске бодал-биле алаактырарга-даа, өжези-биле чыда албас маргыжып турар болу берген. Ынчангаш ол салдыкпас бодалга улам-на хөңнү чок турган. Бөгүн Вера яслиге кирип кээрге, мурнунда көрбээни бир хары чаа чедип чоруур хире, дыдыраш кара баштыг, чодураа ышкаш кыдырыктыг карактарлыг тыва оолчугаш немежип келген. Вераны чаш оолчугаш көргеш: «Ава, ава!» – дээш, олче атпаңайнып чедип келгеш, арнынче өмээрешкилиг көрбүшаан, ооң эдээнден хензиг холчугаштары-биле туттунупкан. Вера орта хөлчок эпчоксунганындан арны кыза хону берген. Чүге дээрге оолчугаш «Ава, ава» дээрге, Вера чаш кижи тывалап «авай» дээни ол-дур деп дораан билип каан. Эпчоксунза-даа, ажаакчылар аразынга кандыг-бир шириин байдал көргүспези-биле, оолчугашты холдары-биле өрү салгара көдүргеш, эргелеткен бооп каан. Ынчаарга оолчугаш: «Те, те, ава» – деп чулчурган. «Чем аар-дыр, чемненир» – дээш, ажаакчыларның бирээзи Вераның эпчоксунганын билген чүве дег, оолчугашты аппарган. Эртенинде яслиге келирге, чаа келген оолчугаш-биле дүүнгү болуушкун катаптаан. Бо удаада Вера маадырны холунга көдүрүп алгаш, топтап көөрге, оол эң-не кем чок арны-биле сеткили ханып, өөрүшкүлүг хүлүмзүрүп турган. Оон дуржулга чок байгы-ла сеткили-биле эмчиден өмээрешки дилээн ышкаш, көрүп турар чаш арны эң-не чаптанчыг болгаш эмчиге эргим кылдыр сагындырган. Вера хүннүң-не яслиге келирге, маадыр атпаңайнып маңнап келир. Ол холунга көдүргеш, эргеледип каар. Пат чаңчыл апарган. Ол эмнелгеде ажылдап турар болганда, эртен орай келир болгаш кежээ эрте чоруй баар. Ынчангаш уругларның ада-иелерин көрбээн-даа. Вера яслиден үнүп чоруур деп баарга, маадыр эдерип: «Те, те, ава» – дей бээр. Ынчаарга база өрү көдүргеш, эргеледип каар. Маадырда ооң иезиниң холу-биле даараан хеп чок болган. Шупту садыг хеви. Ынчангаш чамдыкта аңаа 5 харлыг оолдуң чүвүрүн кедирип каанындан сөөртүнчек, хөйлеңиниң эдээн чүүр иштинче чажырбас болза, кедер арга чок чоорган-на. А бопуктары эмин эрттир тар, бутчуктарының салааларын бөлүндүр кызып каапкан. Майыктарының ийигилери кылайтый өлүглени берген. Ынчангаш бопуктарын кедер хөңнү чок. Болганчок-ла бо-ла уштуп каапкан. Кызыл-даван салып турар. Ооң ужурунда Вера маадырның иезин хайыра чокка иштинде чемелеп турган. Оглунга таарыжыр хеп даарап бербес. Оода өй-бопуктар садып бербес. Эмин эрттир-ле төлүн хайгааравыс херээжен-дир ам. Мен болза бо хире чараш оглумга бир катап бо дугайында маадырның иезинге сагындырыг бээрин шиитпирлээн. «Маадырның иезин кажан көрүп болур мен?» – деп, Вера ажылдакчылардан айтырган. Оларның харыызы мындыг болган: олар кажан-даа маадырны яслиге авазы эккелгенин көрбээннер. Чүгле адазы эккээр. Чамдык улуг хүннерде оглун бажыңынче албас. Угунда ясли уругларны понедельниктен субботага чедир дүн-хүн чок ажаар. Ада-иелер понедельникте уругларын эккеп кааш, субботада алыр. Маадырның адазы бо улуг хүнде оглумну ажаарыңарны дилээр-дир мен дээш, ажылдакчыларга акша берип каар. Оолдуң иезиниң дугайын кым-даа билбес болгаш, ооң адазындан ону кым-даа айтырбаан. Ону дыңнааш, Вера пат кайгаан. Азы тыва кижи ындыг кончуг төлүнге ынак эвес чүве ирги бе? Тываларның төлүнге ынаа өске кандыг-бир нацияга четпес дээр болза, окта шын эвес, – деп, ажылдакчыларының бирээзи чугаалаан. Канчап оглун хайгааравыс херээжен боор? Маадырның хевиниң өй эвези таварылга эвес-ле-дир. Чок болза, оол азыранды азы соңгу иелиг. Кайы-даа таварылгада хомуданчыг болгаш оолга хамаарыштырарга кээргенчиг-дир, – деп, Вера бодаан. Маадырның адазы ам бо улуг хүнде база оглун ажаакчыларга чагаан болган. Ынчаарга мен маадырны бо удаада бажыңымче ап алдымза, чүү дээр силер? – деп, Вера улузундан анаа-ла айтырган. Кижизидикчилер ону эдепсинмейн-даа, оолду алырын харын удур дилээннер. Чүге дээрге эртен чайгы күш-культура сезонун хаар, массалыг оюннар, маргылдаалар болур дээн. Ону кижи бүрүзү көрүксээн. Вера баштай хүндүс садыглардан маадырның чемин садып алыры-биле чорупкан. Суббота кежээзи дүжүп кээрге, ажылдакчыларның бирээзи маадырның ачазының берген акшазын эгени аарак эмчиже сунган. Ол: «Меңээ херек чок, бодуңар алыңар» – дээш, акшаже безин көрүнмээн-даа. Вера чырыкта кудумчуга уруг тударындан эгенгеш, суббота кежээзиниң орайтаарын яслиге манаан. Оон аңгыда оолдуң адазы, канчап билир, хай бооп, та чедип келир чүве. Ясли уругларының ада-иелери бүгү-ле кижи тыппас эргелиг сөстерни чугаалап тура, уругларын ап чоруп турганнар. Маадыр ол бүгү эргелиг сөстерни дыңнап, бодунуң хайгаарал чок чааскаанын сеткилиниң ханызы-биле билбейн, орта чаңчыккан чүве дег, тоовайн, Вераның чанында хензигий апарган атпаңайнып, ээлтилеңейнип, чулчуруп халып турган. Ол байдал Вераның баарын ажыдып турган. Сөөлүнде чаш маадыр мырыңай чааскаан арткан. Вера өске ада-иелер дег маадырны эргелетпейн-даа, ол уруг эргеледир сөс-даа билбес турган. Харын-даа муңгаргай, ынчалза-даа ыяк таптыг хепкерип алган. Чүгле маадыр хөглүг чулчурувушаан. Вераже эң-не чаптанчыг, хилинчек чок карактары-биле көрүп алган, чашпаалап, мегелеп каттырып турган. Ону көргеш, Вераның хөңнү улам баксырап, ол улам-на маадырны ханызы-биле кээргээн. Оолду холунга тудуп алырга: «Авай, де, де» – дээш, эң-не чаптанчыг болгаш кээргенчиг каттыргаш, Вераның мойнун куспактапкаш, чаагын ошкапкан. Вера маадырны бодунче чыыра тырткаш, ошкай каапкан. Ооң хоюг чымчаа дээрге кижи ошкалда туруксаазы келир болган. Ону кээргеп чаптаанындан карактарының чаштары ала-чайгаар-ла дүктүп бады келген. Ол карактарының чажын чажырар дээш, безин өөрү-биле байырлашпайн үне халаан. Вера бажыңынга чедип келгеш, маадырны иениң бүгү-ле эриг-баарлыг сеткили-биле эргелеткен. Эмчи, артында-ла уруглар эмчизи болганда, чаштың чиир чемин шагда, хүндүс-ле белеткеп алган. Делегейде эң-не аас-кежиктиг кижи бооп, Вера маадыр-биле удуп чыдып алган. Кандыг аайлыг чүве ийик, маадыр ооң эмиин хунаажып эгелээн. Ол кажан-даа, кымга-даа эмиин тутсур херек чок, көргүзүп безин көрбээн. Ынчангаш оол чежемейниң-даа чаш болза, оон ыядып, эмиин туттурбайн, маргыжып чыткан. Хенертен, та чүнү бодай тыртып каан ол чүве ийик, хөрээн чанагыштааш, оолдуң эргезинге бергеш, чүү болурун манап чыткан. Эмигни маадыр тудуп алгаш, «Ава!» дээш, улуг өөрүшкүлүг каттыргаш, дошпузун пактапкан. Вера алгырыпкаш тура халаан. Ыятканындан бажың иштинде кижи бар бе дээнзиг эргилдир көрген. Маадыр база сырбаш дээш, эрни чөлбеңейнип, ыглаар деп барган. Оон база ыяды-ыяды дошпуну маадырның аксынче суккан. Ол ам дидим эвес сора берген. Ооң кижиргенчиг анчыынга каттырып, чамдыкта кижиргенчии дам баарга, шыдашпайн уста соп чыткан. Чоорту кижиргенчии чидип эгелээн. Сөөлзүреди харын-даа тааланчыг, массажтап турган ышкаш. Маадырның карактары өлерип, таалап удумзурап эгелээн. Вера база-ла таалалга уйгузу-биле шыыңгайны берген. Хенертен чанында чүве шимчеш дээнинден Вера сырбаш дээш, меңне отту чаштап келген. Ай, ай! Ам-на чанында хензиг маадырны көре тыртып кааш, чүү болганын дораан сактып хонуп келген. «Ай, ай!» – деп, маадыр ыглавышаан. Вера ужурун билбейн, деңни чырыткаш, сүт кудуп эккелген. Ынчалза-даа оол олче көрнүр хөңнү-даа чок, «Ай!» дивишаан, Вераның бодунче чүткүүр. Вера чүнү-даа канчаар аайын тыппайн аңгадап турда, оол орун кырынче ичелепкен. Оон эмчи өөрүшкүлүг каттырбышаан чугаалаан: «Аа, угаанныг байымны, сээң ындыг чугааңны кым билирил, угаанныг байым? База бир тыва сөске өөредип кагдың аа? Ай, охаа, билдим, ичелээр, баккалаар дээн ол деди аан. Ийет, ийет, ындыг-дыр. Билдим, культурлуг эр хей-дир сен». Оон оолду эргелеткеш, Вера удуп чыдыпкан. Маадыр улуг одун маанындан чүве ийик бе, ам бо удаада эмиг хунааш баан. Ынчаарга Вера та канчаар ол чүве ийик, эмииниң дошпузун маадырның аксынче суккан. Оозу караан-даа ашпайн, дыңзыды сора берген. Вера база-ла хүлүмзүрбүшаан удаан. Эртенинде, улуг-хүнде, Вера кайнаар-даа барбайн, маадыр-биле ажаанзырап, ойнап хүнзээн. Хүндүс бир шакта оолду удудурда, база-ла куруг эмиин маадырга пактадып алган. Вера кады удуп калган. Хүндүс бир шакта оолду удудурда, база-ла куруг эмиин маадырга пактадып алган. Вера кады удуп калган. Үш шакта кады оттуп келгеннер. Черле канчап барган кижи боор мен? Чарлып болбас кылдыр өске кижи оглунга, артында-ла өске күрүнениң хамаатыларының оглунга кижи ынакшый бээр ийин деп чүвени сактып келгеш, Вера корга берген. Ам ханы боданып кээрге, маадырга ёзулуг-ла ынакшый берген болгаш, ол чокка-ла чурттаары берге хире. Оолдуң байгы-ла кем чок чаптанчыг, чараш арнын көргеш муңгарап, ишкиннигип ыглай берген. Оон Вера халаадындан эмиин ужалгаш, дошпузун маадырның аксынче суккан. Оозу сорбушаан. Вераны аргалаан чүве дег эргеледип, ооң эмиин бир холчугажы-биле оожум часкап орган. «Бис кажан-даа чарылбас бис але, оглум?» – деп, маадырдан ишкиннигип айтырган. «Оглум» деп сөстү кажан-даа адап көрбээнинден адаарга, ооң аксынга дыка эпчок болган. База «оглум» деп сөстү бодунуң адапканын дыңнаарга, өске кижиниң үнү ышкаш болган. Ынчангаш кижи дыңнап кааптар ийин дээн чүве дег, бажың иштин эргий сезик-биле көргүлээн-даа. Улуг-хүннү иешкилер ынчаар эрттиргеннер. Ол дүне база-ла эрткен дүне дег хонганнар. Ынчалза-даа маадырның чугаазын ам билир апарганындан дыка арыг силиг хонганнар. Даартазында понедельникте маадырны яслиге чедирип келген. Вераның оолчугашка ынаа улам-на ханылаан болгаш бичии-даа чарлар хөңнү чок апарган. Вера ясли ажылдакчылары-биле чажыт дугуржулга кылган. Ол маадырны үргүлчү бодунуң бажыңынга хондурар. Ынчаарга ол дугайын дашкаартан кым-даа билбес болгаш, ылаңгыя маадырның ачазы ону билир ужуру-даа турбас. Ынчаарга улуг-хүнде маадырны адазы алгаш баар. Ол Верага дыка даржыктыг турган. Субботадан понедельникке чедир ону Вера көрбес. Вера мурнунда маадырның ачазын көрүксээр. Орта сагындырыг бээр бодап турган болза, ам анаа ужуражыксавас, база ону көөрүнден иштинде сестир апарган. Бир улуг-хүнде Вера маадырны бодалындан ыратпайн сактып орда, хенертен эмии кижип, дыңзыгып турар апарган. Ынаар онза сагыш салбаан. Богда, кежээ-кежээ дыңзыгары дам барып, мырыңай сыртың айнып аарып эгелээн. Тудуп көөрге, изии шуут кывар. Вера кортканындан шуут алгырыпкан. Ол маститтей берген деп бодаан болгаш, кедизинде барып, ыракче шилчий бээр ийин дээш, эмин эрттир корткан. Маадырга эмзиртип турганын хомудап, бодун боду буруудадып эгелээн. Ам кайнаар-даа баар дээрге караңгы. Чоокта таныжып четтиккен эмчизи чок. Дежурный эмчиге баар бе? Ырак. Орун кырынга човууртап, ыглап чыткан. Хенертен хөрээнде изиг-изиг ол чүве бар апарганын эскерип каан. Тура халааш көрген. Сүлде бо. Бурган өршээ, чүү халавыл, дүжүм бе? Авай, өлдүм! – деп, Вера барык-ла медел чок алгырып турган. Ооң эмииниң сүдү төктүп турган. Амыдыралга болгу дег кандыг-даа хенертен өскерлиишкиннер бар-даа болза, оода бодаптар-даа хире кызыгаарлыг болур. А Вераның бо таварышкан таварылгазы амыдыралга хоннар болур болгаш чүнү-даа кылыр аайы билдинмес. Вераның кортканы, сүртээни, муңгарааны, аңгадааны кызыгаарын ашкан. Ол херектиң шыны-биле дүгжүп турарынга бүзүревейн, төктүп турган сүттү амзап көрген. Ёзулуг кижи сүдү. Коргудур-даа, муңгарадыр-даа, бодаар угун билбээн. Ынчалза-даа коргуушкун бодалынга хамаарышпайн, ооң бодунда сиңе берген. Чүгле өйлеп-өйлеп: «Бурган өршээ, мен бе бо, дүжүм бе бо?» – деп алгырып, ыглап каап олурган. Вера пат шаан төндүр дыка үр ыглаан. Сөөлүнде бодун туттунуп боданган. Чүвениң ужурун бодаарының бетинде чунуп алган. Оон кеттинип алгаш, үнгеш, Улуг-Хемниң эриинге келген. Чүү-даа чок шышпың. Улуг-Хемниң дүнеки чылыг тыныжы Вераны эргеледип, ошкап, чаагын суйбап турган. Ол эргеледип турар агаарга шаанга киир селгүүстеп алгаш, бажыңынга чанып келген. Бажыңынга таптыг боданып эгелээн. Ол маадырны таалап эмзирип тургаш, эмииниң сүдүн дүжүр эмзирип алган. Баштай маадырны хайыра чокка буруудадып эгелээн. Ынчалза-даа ооң кем чок чаптанчыг арнын сактып келгеш, ооң кандыг-даа буруу чогун баарының эрии-биле кээргеп, бодунуң ону чаа-ла буруудадып турганын хайыра чокка чемелээн. Оон бодунуң маадырны эмзире бергенин, анаа ынакшый бергенин буруудаткан. Ынчалза-даа база-ла бичии бооп чоруй, бодунуң кандыг-даа буруу чогун миннип, бодунга болушкан. Оон чаш оолга ынаа, ону ап, бажыңынга хондуруп турганын, кымга-даа хоралдыг эвес, харын-даа буян-тежээл болур. Чүге эмзире бергенин ынчаш? Ол дугайында бодунуң буруулуун-даа, буруу чогун-даа чедир бодап шыдаваан. Ам кым буруулугул ынчаш? Чугаажок оолдуң ада-иези буруулуг. Оларның оглунга хайгаарал чогундан оол өскүссүрей боорга, Вера ындыг чорукту кылган. Ада-иези ёзулуг ада-ие бооп, оглунга ынак турган чүве болза, маадыр өске кижиге эртинмес-даа. Ынчангаш Вера маадырны өске уруглар ышкаш эскербес, маадырга ынакшывас-даа. Ам канчаарыл? Чүү деп мындыг хайлыг таварылга дээр? Барып-барып өске кижиниң, өске кижиниң боорда, артында-ла өске күрүнениң хамаатызының төлүнге ынакшып тургаш, эмииниң сүдүн дүжүр эмзирип алган. Эң-не ховар таварылга. Артында божуп көрбээн кижиниң эмииниң сүдү дүжүп кээр деп. Вера кандыг-даа шиитпир тыппайн, даңны атса ыглап каап, эмии ырыга бээрге, кошкадыр саап каап хонган. Бир эвес маадырның ада-иези ону азырандыга бериптер ужурлуг чүве болза, Вера ону улуг өөрүшкү-биле алыры мыя турган. Ындыг чараш оолду бодунуң ада-иезинге көргүзери эң-не улуг өөрүшкү болур ийик. Маадырның ада-иези бир эвес оол азыранды болза азы баштайгы иезиниң оглу бооп, соңгу иези аңаа ынак эвес, оолду көрбес турган болза, ону азырандыга бериптери чадавас ирги бе деп, хензиг идегел-биле Вера боданып орган. Ой, бир эвес ындыг магалыг таварылга болу берзе, ындыг чараш, ындыг чаптанчыг оолду Вераның ада-иези эң-не сонуургаар болгаш аңаа дендии ынак болур ужурлуг. Артында ада-иезинде оол уруг чок болгаш, олар ону үргүлчү күзеп келгеннер. Ынчаар бодап кээрге, Вераның арны эң-не чазык болгаш хүлүмзүрүп эгелээр. Өске күрүнениң хамаатызының оглун азырап ап болур бе ынчаш? Билдинмес. Ол бодал Вераны хилинчектеп турган. Ол дүне Вера дыка үр удувайн даржылып хонган. Аразында харылзаа чок бодалдарны бирээзин төндүр бодап четтикпейн чыда-ла, өске бодалче шилчип, Өйлеп-өйлеп муңгаралга алзып ыглап каап, үр-ле удуваан. Чүгле эртен кум кылынган. Эртенинде, понедельникте боду шыдажыр арга чок далашса-даа, яслиге баар өйүнде чеде берген. Боду биеэги анаа байдалы-биле кирерин оралдашкан. Ынчанмыже ооң бүгү эрттирген болгаш ам-даа эдилевишаан дазыктары кижи эскербес хире четпээн. Ол бодунуң сээдеңнээнинден ажылдакчылар-биле канчаар мендилешкенин эскербээн. Ынчалза-даа кижизидикчилерниң талазындан эскертинер хире сагындырыг көзүлбээн. Ясли ажылдакчылары эмчиниң арнының өскерлгенин чугаа чок билзе-даа, та кандыг аайлыг чүве ийик, боттарының ону эскергенин оваарымчалыы-биле билдиртпейн турганнар. Вера мурнунда чаңчылы-биле маадырны холунга салгары көдүрген. Бөгүн маадырның чараш чаптанчыы болгаш ооң кем чок чараш арнында өөрүшкүзү кажангызындан-даа артык эргим болгаш бодунга эң-не чоок кылдыр эмчиге сагындырган. База бөгүн маадырга кызыгаар чок ынаан, ооң-биле кады ындында кандыг-даа түңнелге чедир бодап шыдавайн турар изиг хайныгыышкынныг бодалдарын миннип, түңнел чок өөрүшкүден база түңнел чок муңгаралдан боостаазы тырлып, холдары сирңейнип турган. Ийи каржы удурланышкак медерээшкинниң каккылажыышкынынга карактарының чажы бодунга чагыртпайн, элбээ-биле төктүп турган. Маадыр Вераның ишкирнигип турар арнын көргеш, эриннери чаптанчыы кончуг чөлбенгейн эгелээн. Вера ол белеткел чок шиини өскелерге көргүспес дээш, кижи чок ажылдаар өрээлинче маадырны тутпушаан, шимеш дээш дүкчүттүнүпкен. Соңга пөстерин дуй сокпаш, маадырны ошкавышаан, таалап эмзире берген. А оолчугаш бичии адыжы-биле эмигни эргеледип чааскавышаан, үстүгүп эме берген. Ол хүнден эгелээш, Вера клиникага аарыг уруглар хүлээп алыр шагын эрттирип кааш, колдуунда-ла яслиге хүнзээр. А дүне маадырны бажыңынга хондурар апарган. Маадырның чажыт авазы болу берген. Ол бодунга таварышкан тиилеп шыдавазы даржыкты улам-на ханызы-биле миннип бодап турган. Аар бодалга арай арып, шырайы өскерлип, оожум апарган. Ынчалза-даа ооң кем чок, ам-даа дуржулга албаан аныяк шырайы улам-на чараш болу берген. Ам бо улуг хүнде маадырдан ийи хонукта чарлырын муңгарап орган. Ынчалза-даа бо удаада ооң аас-кежии бооп, маадырның ачазы сургакчылаар апарганындан оглун ажаакчыларга чагаан болган. Ол медээ Вераны дыка өөрткен. Ол субботада эрте-ле оолду бажыңынче аппарган. Хай болган. Маадырның сургакчылаар дээн ачазы улус уругларын яслиден ап турар үеде оглун алыры-биле бо кирип келген. Ажаакчылар аңгадай бергеннер. «Силерниң оглуңарны бажыңынга хондурары-биле дем-не аппарды», – бир ажылдакчы келдирлээн. «Чүү ындыг мээң билбезим ажылдакчы боор? Чоп мээң билирим шуптуңар четче силер». «Чок, мен ам дораан эккээйн» – деп, бир уруг девидээн. Ажылдакчыларның ынчаар девидеп турарын эскерип кааш, маадырның ачазы пат кайгаан: «Мен кады баргаш, оглумну ап алыйн». «Чок, чок, мен». Ынчалза-даа маадырның ачазы сестрадан чыдага алыр хире эвес, шиитпирлии-биле кады үнүп келген. Сестра аайын тыппайн, чайгылып турган. «Сактырымга, силер девидеп-даа турган ышкаш. Чок өскээр эскерипкен-дир силер. Силерниң оглуңарны амдыызында уруглар эмчизиниң бажыңында аппарып каан бис. Ынчангаш силерниң-биле эмчини дүвүретпес дээш, бодум эккеп бээр деп турганым ол-дур ийин» – деп, уруг ам-на кээп оожургап, ынчалза-даа иштинде шириин чугаалаан. «Ынчалза-даа мээң кады баарымны силерден дилээр-дир мен. Силер оолду бээр база чүктээр, а мен силерге чарбактыг чүве ышкаш борта манап турар». Маадырның ачазы оглун эккээрин манап ат болур турган. Ынчалза-даа ажылдакчыларның мурнунда девидээнин көргеш, иштинде сезигдиг билдинмес карадаашкын тургустунуп келген. Оон сестра чежемейниң-даа хөңнү чок болза базыпкан. Удатпаанда гостиница дээр Улуг-Хем эриинде ийи каът ыяш бажыңның үстүкү каъдында келгеннер. Сестра маадырның ачазынче көргеш, эжик чайыткан. «Мында. Че, кириңер харын. Бодуңар киргеш, оглуңарны ап алыңар. А мээң херээм чүү боор? Кирбес мен, байырлыг» – дээш, уруг чаданы куду шимештээн. Маадырның ачазы аңгадай берген. Сестраның ындыг хедер ыңай болганын пат кайгаан. Эжикти соктаарындан диттип чадап турган. Сактырга, эжик аскында коргунчуг араатан бар-даа чүве дег. Дыка үр чайгылып туруп-туруп, эжикти дидим эвес аяар соктаан. «Чаа!» – деп, бажың иштинден херээжен үн эң-не байырлыы-биле чалаан. Дыртыла аарак кирип келген. Маадырның ачазы көөрге, байдал мындыг болган. Маадыр чүгле чаңгыс хөйлеңниг, хевис кырында чүзүн-баазын, янзы-бүрү ойнаарактар-биле мени ойнаан. Ол ачазын көре сал-ла: «Чай!» – дээш, маңнап келген. Эмчини мөгүдеп, девидеп кайгааны кызыгаарын ашкан. Ооң кем чок, ам-даа барык чаш шырайы, дорт кырлаң думчуу, херелдер дег өрү-куду чатты берген узун кирпиктерлиг, оожум улуг карактары, хараачыгай чалгыннары дег чаттылчак ческе кара көстүктери, чаяанындан кызыл, бистиг чуга эриннери, дырап ажааваан-даа болза, төрүмелинден тыдыраш ак-сарыг бажының дүгү, ол-ла бүгү хевири аныяк кыстың тулган чаражын көргүзүп турган. Ооң аваарымча чок кеттинип алган делгем торгу халаадының иштинде дөңгүп-чаштынып турар дорт сыны, бурунгаар дастагар эмиглери херээжен кижиге оон артык чаяаттынмас чогууру-биле таарышкан сынныын көргүскен. Сүрээдээн болза-даа, алызындан кем чок арны ооң шынчы угаанының болгаш эң-не ак сеткилдиин херечилеп турган. Ооң аңгадай бергенин, холдарының эмишкээк дег салааларында тудуп алган саваңын база чымчак резин эът дүрбүүрүн болгаш чылыг суг кудуп каанындан бузу буруңайнып чыдар ваннаны көөрге, Маадырны чаа-ла чуур деп турган черинге чедип келгени илдең. Вера Маадырның ачазын көөрге, бодунуң мурнунда даап бодаандан ус чок өске. Назыны 25 хире харлыг аныяк кижи. Кара-хүрең шырайлыг, кырлаң думчуктуг, улуг оожум карактарлыг, бажының дүгү тыдыраш, суг кара, хүрең дыраап күскү пальтонуң иштинде делгем эгиннерлиг, дорт сынныг, ортумак, арай узун дурттуг аныяк кижини көөрге, эриниң тулганы болгаш чаражы оон эртпес кылдыр сагындырган. Ооң шиитпирлиг болгаш элээн шыжыккан-даа болза, алызындан кем чок шырайы кижиниң шын мөзүлүүн болгаш угаанныын көргүзүп турган. Ол үн чок болуушкун ийи танышпас аныяк кижиниң сеткилдеринге халалыы-биле элээн үргүлчүлээн. Маадырның ачазы кирип келгеш, мендилежирин безин уттупкан. Чүгле Маадыр өөрүшкүлүү-биле ачазының эдээнден туттунупкан чулчуруп турган. Ынчалза-даа ийи аныяк кижи бот-боттарын кайгажыр дээш, олче сагыш салбаан. Олар Маадырның делегейде барын уттупканнар. «Буруулуг болдум, өршээңер» – деп, Маадырның ачазы чүү шаг болганда, хоюг үнү-биле шиитпирлиг чугаалаан. «Мен Маадырны алыры-биле келдим. Ооң адазы кижи мен база оглумнуң мында турарын па даайын тыппайн тур мен. Өршээңер, мен дораан-на хепкериптейн» – деп, бодун буруудаткан-даа хевирлиг болза, иштинде илдең хомудалдыг сирилээш үн-биле Вера чугаалаан. Дораан-на Маадырны Вера далаш-биле хепкере берген. Маадырның ачазы бажың иштин ол аразында эргий көөрге, Маадырның кижи көрбээн хептери ында-мында чыткылаан. Ол бүгү көргени ойнаарактар болгаш хептер дем чаа бүдүү билдинмес сезиглиг карадаашкынын бүзүредип турган. Удатпаанда эмчи оолду хепкерипкен. Иштинде даржылган хевирлиг, ынчалза-даа аңгадаан шырайы-биле оолду холдарынга көдүргеш, ачазынга хүлээдип берген. «Пожалуйста», – Вера иштинде хомудалдыг арай деп чугаалаан. «Четтирдим». Оолду ачазы алган, эжикче шала тыртылчак углапкан. «Че, че, аба!» – деп Маадыр алгыргаш, Вераже холдарын сунгаш, эриннерин дазылаткан. Оон Вера бодун туттунуп шыдавайн, эжикти дуй турупкан. Ооң карактарының чажы бүлдеңейни берген, Маадырның ачазының арнынче тулдур көрүп турган. Оолдуң ачазы аңгадай берген. Вера Маадырны ачазының холундан шириини-биле ушта соп алгаш, диванда олурупкан. Ол карактарының чажы төгүлбүшаан. Маадырның ачазынче тулдур көрбүшаан, эгеннирин уттупкан, эмиин ужулгаш, Маадырны эмзире берген. Ону көргеш, оолдуң ачазы көжүй берген. Ооң кайгааны, аңгадааны кызыгаарын ашкан. Вера ыглавышаан, үнү сириңейнип чугаалап эгелээн: «Көрүңерем, бо чүү-дүр? Кижи эмер херек чок, өске кижиге көргүзүп көрбээн эмиимниң сүдүн Маадыр дүжүр эмип алды. Маадырга бодумнуң мөчүм-биле дөмей ынак-тыр мен. Маадыр чокка, өлгеним ол. Улуг-Хемде Маадыр чокта, эмиим ырыгар. Ону сактыр дээш бергедээр, уйгун безин удувас-тыр мен. Бодавыже Маадырның иези аңаа мен дег ынак эвес. Өршээп көрүңер, оглуңарны бо хондур меңээ арттырып каап көрүңер». Вера улам ишкиннегип ыглавышаан, ынчалза-даа Маадырның ачазындан карак албайн чанып эгелээн: «Мен оглуңарны бажы-биле ап шыдавазымны билир мен. Силерни эки сеткилдиг кижи деп өттүр көрүп олур мен. Силерде бичии-даа болза кээргээр сеткил бар. Эртен ап алыр силер. Чамдыкта Маадырны ийи-даа неделяда көрбейн баар ышкажыңар кай. Мен чааскаан-дыр мен, меңээ чалгааранчыг-дыр. Силер чааскаан эвес болгай силер, чалгааравас. Маадырны эмзирбейн турар силер, а ол мени ээп турар. Маадыр мурнунда яслиге келгенинден ус чок семирий берген. Көрүңерден, эмиимни чоорту солдуруп ап көрейн. Мен ону канчанмас-даа мен, харын-даа эки ажаар мен. Өршээп, мен Маадыр чокта база-ла чааскаан болгай мен» – деп, оолдуң ачазы кошкак үн-биле өмээрешки ээрээн чүве дег үзе кирген. «Авазы!» – деп, Вера кайгап, барык меңнеп алгырган. Ооң ыглаары соксай хона берген. Иези чок. Ийи аныяк кижи бот-боттарынче кезек кайгажы бергеннер. Маадырның ачазының арнында кээргел база муңгарал, ооң-биле кады чагыртыышкын көстүп келген. Иези чок дээрге Вераның арны дораан-на сагыш човаашкынче, эгениишкинче шилчий берген. Ол Маадырның иезиниң дугайында бодунуң мурнунда бодалын база ам чаа-ла эдипкен сөзүн буруудадып эгелээн. Ооң хөрээ чанагаштаны берген база ооң черле дуржулга чок аныяа-биле болгаш ол үеде аңгадаанындан херээжен кижиниң эр улус мурнунга сагыыр ужурлуг чурумун уттупканындан халаады чадагайланы берген. Ону Маадырның адазы аңгадаанындан база-ла эскербээн. «Эмчи» – деп, оолдуң ачазы өмээрешкилиг үн-биле эгелээн. «Эмчи, Маадырның ачазы, мээң кады төрээн акым, Тываның эки турачылары-биле кады энер чылын силерниң Ада-чурттуң дайынынга фашистер-биле тулчуушкунга Украинага өлген. Маадырның иези, мээң чаавам, бо күзүн аарааш өлген. Ол өскүс калырга, бодум оол кылдыр ап алган мен. Ынчалза-даа силер көрүп тур силер, мен бот болганымда база үргүлчү кожууннар кезип, сургакчылап турар болгаш, Маадырга чүгле ие хүлээлгези херек чок, харын-даа ада хүлээлгезин мөлдүк-калдык күүседип турар мен». Вера оолду шаалаже салыпкаш, туруп келген. Ооң арнында сагыш човаашкын болгаш кээргел долган. Ол дораан-на ачазының дүрзүзүн караанга көрүп, ооң чугаазын сактып келген. Оларда база-ла дайындан өскүс калган чаштар, оолдарын осунган карааның чажын төп орар ада-иелер бар дээн сөзү кулаанда дыңналып келген. Вера ачазының сөзүн сактып келгеш, база атпаңайнып халып турган өскүс Маадырны болгаш карактары шыгый берген хып дээн мурнунда турар аныяк эр кижини көргеш, кээргелге карааның чажы база-ла сыстып эгелээн. «Ам Маадырның ынак авазы бар» – деп, хенертен аныяк кижи өөрүшкүлүг чугаалаан. «Кайда, кымыл?» – деп, Вера улуг хомудалдыг алгырыпкан. «Силер». Вераның арнында кызыгаар чок өөрүшкү хүннеп эгелээн. Ону көргеш, аныяк эрниң шырайында өөрүшкү база-ла чайыннанып эгелээн. Ийи аныяк кижиниң бот-бодундан карак алышпайн кайгашкан арыннарында догаашкак өөрүшкү секунда санында улам-на делгереп турган. «Ам Маадырның ачазы бар, ол өскүс эвес» – деп, Вера аныяк кижиден караан салбайн, хүлүмзүрбүшаан чугаалаан. «Кайда, кымыл?» – деп, оолдуң ачазының аксындан сөстер чагырга чок ушта халаан. «Силер». Аныяк эр ындыг хенертен халып келген өөрүшкүге харлыга берген. Кайызының-даа белеткел чок манаваан аас-кежииниң тевиинге чүнү-даа канчаар аайын тыппайн, ийи аныяк кижи бот-бодунче уткуштур кылаштажыпканнар. Мырыңай чышпыр уткужуп келгенде, хенертен Вераның арнында өөрүшкүзү чиде хону берген. Ооң арны дендии корткан чүве дег агара берген. Ону көргеш, аныяк эрниң арны догааштыр кортканы илдең апарган. «Ой, чүңер канчап барды?» деп ол коргуп айтырган. Мен ССРЭ хамаатызы-ла болгай мен. Ам 3 чыл болгаш... Вера харлыпкаш, оон ыңай чугаалап чадаан. А мен тар хамаатызы мен, деп, арай боорда үнү сириңейнип харыылаан. Ол аразында Тываның радиозу чугаалай берген. Дыңнаңар, Кызыл чугаалап тур. Ам Кызылдың шагында 19 шак-тыр. Чазактың онза медээзин дамчыдар-дыр бис. Радионуң сөөлгү чугаазын дыңнааш, ийи аныяк кижи кайызы-даа кичээнгейи ынаар сала бергеннер. Радио дамчыдылгазын уламчылаан. Совет Социалистиг Республикаларның Эвилелинге каттыжар дугайында Тыва Арат Республиканың Биче Хуралының дилээн хандырар дугайында Совет Социалистиг Республикаларның Эвилелиниң Дээди Совединиң чарлыы. Ийи аныяк кижи өөрүшкүден сырбаш дээштиң, дүрген-не бот-бодунче көрүшкеннер. Олар кайызы-даа кулааның дыңнаанынга бүзүревээн чүве дег, үн чокка удур-дедир карактарындан айтыржып турганнар. Оларның кайызының-даа карактары бот-бодунга «Шын» деп харыылажып турганнар. Радионуң сөөлүнде дамчытканы: Президиумунуң даргазы Калинин, секретары Горкин. Кайызының-даа арнында өөрүшкү куттулган. Бот-боттарындан карактарын алышпааннар. Өөрүшкү база аас-кежик эриин ашкаш, ийи аныяк кижиниң удур-дедир көржүп турган карактарындан чаш чаактарын кудуп ап турган. Кайызы-даа каттыржып база кайызы-даа ыглажып турганнар. Вера ачазының чугаалаанын чык кылдыр сактып келген. Тыва дээрге барык-ла бистиң өг-бүлевисте улус ышкажыл. Белеткел чокка хенертен таварышкан аас-кежик база өөрүшкүге эзирээнинден кайызы-даа каттырышпышаан, бот-бодунче уткуштур ужуражы бергеннер. А бичии Маадыр шагда-ла ойнаарактары-биле менип турган. Ийи аныяк кижи улуг өөрүшкү-биле боттарындан карак алышпайн, каттырышпышаан туттунчуп алгаш, ырлашпышаан танцылап турганнар. Ырак делгем төрээн мээң чуртумну, ында даглар, хемнер хөй. Ынчаар кижи хостуг тыныp бо дег, ындыг өске чурттап билбес мен. Мээң фамилияны, адымны, адамның адын Ондар Комбу Байыр оглу дээр. А сеңии кым дээрил? деп Комбу каттырып айтырган. Аттарын безин билишпейн чыткаш, ындыг чоок апарганнарын чаа эскерип кааш, дыка бир өөрүшкүлүг каттырышканнар. А мени Ондар Вера Васильевна дээр. 1945 – 1947 чылдар. Сарыг-Сеп, Новосибирск.